Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di YouTube Baba Mandra di konten DPR. Ya. Di bawah pohon rambutan. Ya, mana ini rambutan? Pohon? Hujan, hujan. Ya, di konten kali ini kita mau bahas apa nih, Bang Sabar nih? Mungkin Bang Sabar mau jelasin? Ya, ntar saya mau nanya-nanya, tapi sebelumnya jangan lupa, Neng. Oh iya. Ya, siapa yang ingetin? Ya. Jangan lupa subscribe channel YouTube Baba Mandra, di like, komen, boleh juga di share ke teman-teman yang lain. Iya. Udah, saya langsung nyambung. Ini kedatangan hamba kemari. Hamba. Oh, ketinggian lu ngomong itu ah. Iya. Hamba. Iya, saya kemari mau nanya lagi. Iya. Iya. Dulu katanya topeng bapak saya setiap warga pernah kejadian yang kagak enak. Ceritanya nggak enak dah pokoknya. Iya. Apa tuh? Mukanya pokoknya nggak, udah kagak enak di kuping juga. Katanya pernah ditangkep. Tuh, kan? Lah, ini nggak? Gue bilang apa? Lu nggak mau denger kata. Bar, duluan gua lahir sama lu. Lah iya, ngapa emangnya? Lu tuh jangan, kalau jangan camat comot. Lu kalau mau manjak, manjak aja. Jangan suka-suka. Ya, kalau ditangkap kan berarti maling baru lu. Eh, Ki Japet, Eh, ini saya baru mau nanya. Baru mau nanya ini Baba Mandra ceritanya. Siapa yang main camat comot? Kagak dah. Enggak, gua mah nggak percaya bisa. eh, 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 eh. Gua percaya gimana? Lah, ini Kagak. pagi mana mulanya sih? Lu bukan datang berdua-dua. Lah, ini bareng sama dia tadi, saya kalau begitu saya nggak ajak tuh ah. Ya lu nggak ajak kok, gua bisa jalan sendiri. Gua ketuyul ngikut aja. Gua ngikut terus, gua mah biar nggak diajak juga. Enggak, bukan ini. Lah, lu kemari jadi ngedon ribut atau gimana? Ya kagak sih, ini tadi saya melanya itu. Ini nyerocos bae ini dia. Lu susah, Bar. Nah, Jangan suka nyuruh. Kalau manjak, manjak aja musik, jangan pakai segala comot orang. Maling. Ma, Copet. mari kita liatin arak lirik dan akhirnya jemuran, jemuran nenek-nenek mau diambil. Untung ada saya. Coba itu. Lah, Ini masalah jemuran. Sampai nggak mau jemuran sih. Lah, lu emang begitu, Bang? Lah kagak, lah nyari ini doang kolor padahal mah. Lah, kolor siapa lu manggil? Maling. Iya. Kalau mau Ampun. ini baru mau nanya. Siapa yang camat comot camat comot? Ini bukan apa-apa. Ini didengar sama anak gua. Lah ini. Kalau beritanya kagak enak, jangan sampai nyampe ke anak cucu atau kuping yang bocah masih pada mau belajar. Kalau yang dipelajarin bagus, mudah-mudahan anak kita jadi bagus. Bener. Kalau dapat informasi pelajaran yang kagak bagus, ntar anak kita juga bisa jadi pada ngaco. Kurang bagus, Bar. Iya, itu Nah, kita makanya jadi orang tua juga kapan kagak gampang. Bener. Bukan cuma ngomong, nasehatin anak-anak, ngajarin anak biar pada bener. Ya. Ya. Lah, kita kudu punya kewajiban buat nyontoin. Pengen anak jadi orang bener. Pengen banget jadi anak itu, anak kita biar bisa rajin sholat. Lah, kalau kita sendiri juga kagak bisa nyontoin, anak sekarang kan bisa pada balikin. Lah, saya bae digetak-getak suruh sholat, lah bapak sendiri kagak sholat. Nih, ini lu dengerin. Sini dengerin. Ini saya dengerin. Lah, abang kan nyerocos, boy. Anak diajarin biar pada jadi anak bener. Ya, Iya. anak yang soleh dan soleha. Soleha. Lah, kalau bapaknya emaknya kagak nyontoin jadi orang yang baik, orang tuanya yang bener, lah anak mau nyontoh dari mana? Iya. Benar. Kebenaran itu, kan gitu. Iya. Ada satu hal lagi, kan gitu. Kalau bisa jangan pun bagusnya si orang tua, jeleknya banget nih, jangan ditutupin. Artinya kita buka, bapak juga pernah ngalamin Iya. kesalahan, kan gitu. Supaya anak juga, ilok bapak gue bener mulu. Begitu dia tahu aja kekurangan orang tua, lah berarti bapak gua juga orang munafik. Pengen nyari benernya doang, ngaku bener ternyata dia juga ada kekurangannya. Benar. Kasih tahu aja, bapak juga kan gitu. Sebagai orang tua ngalamin muda, dan mudanya bapak juga dulu pernah salah, Iya. kan gitu. Iya, dijelasin. Nah, salah itu bahannya bakal jadi penyesalan di masa kita sadar, kan gitu. Iya. Makanya kalau bisa mah jangan sampai anak nyesel. Karena nyesel itu belakangan, kagak duluan. Si anak jangan sampai nyesel, kalau bisa lu jangan melakukan pernah yang bapak pernah alamin dengan beberapa kesalahan. Jangan sampai jatuh di anak. Jatuh di anak. Kasih tahu. Jangan munafik. Gua anak orang paling hebat. Gua orang paling suci. Gua orang yang paling bener. Lah, nggak bisa begitu. Bocah sekarang beda sama bocah zaman dulu. Bocah zaman dulu dikata begitu juga diterima apa adanya. Ya kan gitu? Iya. Ya karena bocah kagak sekolah nih. Ya orang mah bapaknya juga kagak sekolah. Ya sekarang kalau bocah sekarang jangan anaknya profesor, insinyur, doktorandus. Kalau perlu bapaknya petani, tukang becak. Kalau bisa mah anak mah jangan sampai ngalamin kayak bapaknya. Biar bapaknya susah payah nyari duit, kalau bisa mah anaknya biar jadi sukses. Jadi sukses. Nah, Jadi bener. Nah, makanya balik lagi. Yang si bocah diajarin pinter di sekolahan, si bapak jangan nutupin kekurangannya. Kasih tahu aja. Iya. Jangan kelemahannya ditutupin. Diumpetin. Iya, diumpetin. Begitu. Kan gitu ya? Iya. Lu umpetin kayak apa juga yang namanya koreng apa borok apa bangke, suatu saat bakal si tahu tuh anak. Cium. Kecium. Begitu tahu aja, bapak gue juga ternyata. Oh, emak gue juga bapak gua pernah begini begitu sama gitu. Ngapa tuh bocah? Bapak gua juga bohong, kenapa gua kagak bohong? Lah kan gitu. Iya. Dia aja bohong sama gua juga bisa bohongin bapak gua. Kan gitu. Enggak. Kalau bisa mah. Neng, bapak juga pernah nyasar. Kalau bisa si nyasarnya bapak jangan sampai dialamin sama anak. Bapak juga pernah salah, sakit banget salah. Ya kan? Iya. Sakit banget nyesel. Kalau bisa sama anak jangan sampai salah, jangan sampai nyasar. Karena yang namanya nyesel itu nggak bakal duluan. Nggak ada enak-enaknya orang nyesel. Percuma nyesel, kan gitu kira-kira. Makanya balik lagi, Neng, kalau bisa mah, kan gitu. Kalau bisa mah jaga nama baik orang tua, turunan. Yang namanya jadi anak, siap hidup di dunia ini bukan siap senangnya baik, senangnya aja, susahnya juga kudu kita antisipasi, gitu ya. Iya. Bukannya dipengenin, antisipasi. Mudah-mudahan nggak ketemu. Supaya kita agak ketemu, kita jagain. Kita jagain. Nah, kembali ke masalah pertanyaan tadi si Sabar. Iya. Katanya bapaknya tahun 80-an grup itu lagi sedang tinggi-tingginya. Naik daun dah. Ya, dia emang lumayan. Bahkan boleh dibilang dikenalnya senusantara kalau kayak sekarang. Bukan cuman yang namanya kesenian Betawi, bukan orang Betawi doang yang doyan. Di semua daerah, ya kan? Di semua pulau juga pada doyan dengan format suguhan yang bapaknya punya. Kira-kira gitu. Zaman itu bapaknya lagi sedang bagusnya dah gitu. Cerita punya cerita bapaknya mau berterima kasih, pengen melaksanakan rukun Islam yang ke-6. Berangkat haji ya? Ya, 5 ya? 5 berangkat haji. Nah, pada saat itu sementara job udah diterima. Pada saat tanggal yang sama dia harus persiapan berangkat. Tapi emang belum berangkat. Oh, belum berangkat. Belum berangkat. Jadi nggak boleh ngikut, nggak boleh berangkat dulu. Masa besok mau berangkat, sekarang masih manggung. Gitu. Jadi jangan dah, nggak ikut. Tapi acara itu pada saat itu udah nerima. Gua nggak mau sebut di daerah mana, tapi yang jelas di luar Pulau Jawa jobnya itu. Gitu. Jadi bapaknya nerima acara berbarengan pada saat bapaknya mau berangkat haji. Jadi diwakilkan dengan yang memimpin adalah almarhum juga Haji Nasir. Nasir, Ya, berserta rombongan. Gitu. Ya, berangkat. Nah, pada saat itu biasa yang masuk jadi show lah, bahasa sekarang show ya. Oh iya. Yang kalau orang masuk bayar, Ya bikin anu sendiri. Ya ada emang kayak di aula gitu dah. Ada tempatnya, bukan yang ngebikin bedeng kayak zaman di lapangan, Apa bukan. gitu. Ini jadi kayak di aula gitu. Jadi semacam aula lah. Jadi kalau masuk bayar. Oke, berangkat ya. Nah, kita menganggap bahwa ini adalah yang bulak-balik urusan job itu adalah panitia dari daerah tersebut. Iya. Sampai dari mulai nego sampai ada DP, dulu mah kan cukup sama DP. DP tanda jadi bener. Jadi kagak ada kontrak, kagak ada apa. Ya orang tradisional gitu ya. Balik lagi ke tradisional. Dengan adanya acara itu bakal mau dimulai nggak, cuma berangkatnya dari lewat kepercayaan. Percaya dah. Karena memang terus terang aja kesenian tradisional kan tingkat tingginya adalah kepercayaan. Satu sama lain kepercayaan. Iya. Jadi karena si kesenian itu berangkatnya dari hati yang paling bagus, ya nggak ada unsur yang sifatnya manipulasi dengan trik yang sifatnya negatif. Jadi pure, Manggung. Artinya positif, Positif. Positive thinking dengan beberapa yang kaitannya entah itu mengatasnamakan panitia. Gitu. Berangkat main, termasuk gua. Oh, ngikut. Gua main kan. Main. Iya. Bapak lu zaman itu udah main film. Udah main film udah. Jadi di filmnya tuh zaman itu kan ada bioskop tuh, ada gambarnya. Gitu. Oh iya. Filmnya waktu itu kalau nggak salah tahun itu tahun filmnya Kana. Kana sama Mansur, Haji Mansur. Tahu, masih. Iya, masih tahun 80-an kan tuh. Dia lebih duluan dia daripada Susana kan. Ya, sudah dari film itu. Udah, main di sana ceritanya di satu daerah itu. Main, main, main karena dari sini perjanjian show-nya 2 malam. Wah. Dua malam. 2 malam. 2 malam. Dengan tempat yang sama, dengan format yang sama. Karena ini bayarannya baru ini, ntar nyampe sana lu minta bayaran ya. Kata bapaknya dia, pelunasan. Bapak Haji mungkin nggak ikut. Nggak ikut, teman. Oh, iya. Ntar lu nyampe sono, sebelumnya manggung, lu minta. Lu minta bayaran. Jadi lunasin. Oke. Yang kedua, kalau bayarannya nggak minta di depan, jangan mainin. Kata bapaknya nih, pulang. Siap. Wow. Iya. Iya. Wakil. Wakil, iya. Haji Nasir, iya. Iya. Manggilnya abang kan, Haji Nasir ke bapaknya dia manggil. Iya bang. Pokoknya patokan begitu. Nyampe sono, bayaran yang buat malam ini nih, ntar harus lunas. Bayar baru manggung. Manggung. Kalau mainnya kedua harus di depan lagi, bayar lagi. Kalau kagak, jangan main, pulang. Gitu. Oke? Nah, berangkat dah. Iya. Pakai naik kapal laut. Oh, bukan pesawat. Kapal laut. Lagu lu pesawat. Kali serombongan, Bang. Mentah kali. Lu kadang-kadang sudah nyerocos mewah. Iya, lebay, lebay. Pesawat. Iya. Lu ngerti gua kagak pesawat. Lah iya, lah, megang juga belum pernah. Belum lihat, belum pernah Kom, pulang, pulang daripada nyerewet berarti ya. Ini gua nanya. Gua ngasih tahu doang. Lah, iya, udah kita tahu. Ini gua terusin kagak nih? Iya, terusin, terusin. Ini maafin. Lah iya ada aja yang diributin Ya ya. kalau cuma jaga pesawat dia sewot banget ini dia. Udah, kita naik ke kapal laut ini. Kapal laut. Berangkat, nyampe sono dah. Begitu wae gini aja, siap-siap main. Wah, main. Rupanya dia sebelum main nih, almarhum Haji Nasir belum jadi haji waktu itu. Oh, belum. Belum, tahun 80-an. Gunteng nih, gunteng artinya diskusi sama si panitia nih. Iya. Gunteng. Gunteng bahasanya. Minta bayaran. Instruksi Oh, dari iya, bapaknya dia kan. Iya, instruksi dari dia. Nggak tahu bekelit kayak apa nih. Ntar tenang, habis main saya bayar. Iya. Habis manggung aja dulu, manggung. Gitu kan? Ya. Ya manggung deh. Ya, ntar bayarannya sekalian sama yang buat besok. Besok. Iya, Hmm. ya. Jadi pelunasan malam ini sama buat Pembayaran buat besok. Besok. Ntar nih habis manggung, ya. Main, jeng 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 jeng. Itu selesai main, ada salah satu penginapan pulang dah Pulang. Penginapan. Entah besok main, besok mulain lagi dong. Iya. Ini bayaran yang tadi mulai ngaco nih. Udah ngaco. Iya, kagak dibayar. Oh, belum nggak dibayar Belum nih, belum dibayar. Iya. Jadi malam besok aja besok. Kata panitia, besok aja sekalian. Iya, besok aja sekalian gitu. Nah, dia ingat pesan bapaknya. Kalau bayarannya nggak bener pulang. Ini jelasin dia. Saya kalau kagak gitu nggak pulang. Pokoknya ditahan segala macam ini. Tapi dia nggak mau bayar. Tenang aja, saya bayar tanggung. Ika iya ini. Tapi saya instruksi tuh. Begitu dia ngotot dengan pendapatnya dia besok, ntar besok main saya bayar. Ini ngotot saya mau pulang. Malam kedua nih. Iya, Iya. begitu pagi kagak dibayar juga. Berangkat pulang. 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 Pulang ke serombongan nih. Serombongan. Begitu tanggal lama, begitu mau naik kapal laut lagi nih. Iya. Zaman itu lagi ada pemeriksaan sapu jagat. Apa tuh? Kayak apa ya? Kayak razia, razia kan? Razia, Sapu sapu jagat dulu ada. Ada. Saya ingat. Jadi ada semacam pemeriksaan KTP, senjata tajam, ya kan? Ah, kan jadi masing-masing personil entah itu pemain apa pemusik bantu bawa-bawa alat kan? Bawa alat, iya. Ya, Iya. gue inget gue nih, gue inget gue. Madi, sok-sokan gitu. Madi, gitu kan. Punya geretan yang nggak salah, pistol, cos gitu yang ada apinya. Begitu ada pemeriksaan, wah takut kan dia, pistol, dapat geretan, geretan. Padahal ntar dia disimpan juga nggak apa-apa kali ya. Iya. Iya kayak gitu, Pak geretan Pak. Ya, tapi kan zaman itu Iya, takut. yang asal putih gini nih, Wah, iya. pernekel, Waduh. krum, cos ya. Mulanya mah lagi belum apa mereka sombong banget. Asal dikit iya. Cos gitu. Lagi gaya be dia. Ya asal ada banyak orang gitu. Diangkat. Ya, depan sini naruh sini. Padahal geretan mari ge sama ya. Cot, cos. Ada pemeriksaan sapu jagat. Iya, ini. Sapu jagat. Iya. Razia. Razia nih. Iya. Waduh, razia. Iya. Gua lagi ngangkat anu nih. Dulu kan ada gong tahang. Oh. Gong tahang. Ini, gua Jadi gong ya. Gong kayak drum, drum pendek gitu. Jadi asal dipukul curi-curi jeng gitu loh. Nah ini si jeng itu tadi itu dari kayak anu kan gotong gua berdua sama siapa gua lupa. Sama siapa lah gua lupa dah. Gotong gitu. Ini itu ono depan tentara no, polisi segala macam, sapu jagat pokoknya. Iya. Baru menyeberang gitu. Gitu. Itu yang tadi pistol yang buat lagu-laguan sampai ditawarin. Iya. Suruh megang ya. Pegang, ntar ambil lagi. Lah segitu banyak kan temen kagak ada yang mau nerima. Ah, enggak. Kagak ada yang mau nerima. Pokoknya anu katanya pegang doang ntaran pokoknya kagak ada yang mau. Segitu banyak kan nolak. Sampai malih. Lih, pegangin lih. Lah, malih. Iya. Pokoknya nolak lah. Malih masih hidup nih. Tinggal malih doang, tinggal hidup kali ya sekarang ya. Yang zaman itu. Sekarang. Iya. Untuk malih masih ada nih. Ogah. Ceritanya kagak mau dah. Iya. Lah, gue lagi ngorong gitu. Saking kepaniknya si Madi dicemplungin di situ tuh. Di yang nunggu bawah. Iya. Lah gue lah. Lu kenapa jadi cemplungin? Mari. Enggak apa. Lah enggak apa. Lah, gue tinggal itu. Lah, lah, iya. Iya. Lah ditinggal. Lah ini siapa yang bawa? Siapa yang bawa? Lah, lu cemplungin di situ. Lah siapa yang mau tanggung jawab? Ya kan zaman itu udah sama polisi. Iya. Wah, udah Allah. Lah ujung-ujungannya apa? Lah itu bagaimana sih katanya? Lah, bawa lah. Lah siapa yang bawa orang ada pistol-pistol aja. Kebangetan kesel. Almarhum Abbas. Iya. Enggak. Dicomot, dicemplungin ke laut. Iya. Dicari amannya. Dibuang, iya. Baru digotong bawa gitu. Udah. Nah, Si Amadinya nggak tahu. Hah? Si Amadinya. Lah ada ngeliat, ya. Lah dia nyomot kagak berani, dibawa kagak berani. Iya. Lah udah, bawa jalan. Iya. Zaman itu udah melewat gitu. Entah agak lama ada lapisan kedua lagi, ada polisinya. Ah, polisi, pemeriksaan Jaga kedua. juga. Ada lagi lapisan kedua. Lah, tak agak lama. Lu kenal Nori kan? Nori, lu kenal Nori, Nori. Ya. Abah juga kenal kan lo ya? Abah juga kenal. Dah. Dia belaga pengen ke kamar kecil. Zaman itu ternyata dia nggak punya KTP. Berdua-dua nih Nggak punya KTP. Nggak punya KTP. Oh, Karena ada pemeriksaan KTP Oh, waktu iya. itu. Waduh. Nori sama Abah kagak punya KTP. Jangan sampai ditangkap sama polisi pura-pura ke kamar mandi. Itu pemeriksaan sing lain segitu lolos gitu. Lolos gitu. Ini nyari orang kagak nggak keluar-keluar nih di kamar mandi. Lah kan tiga, yang kelaba kan yang nungguin kan. Lah ini pada kemana sih dua orang nih? Lelakiannya kagak, perempuannya kagak. Iya, Nori kagak, Abbas kagak. Katanya ke kamar kecil. Bukannya kagak, bukannya kencing, bukannya ngapain. Emang takut sama penjaga. Punya KTP. KTP. Udah. Ternyata itu bukan pemeriksaan KTP. Ya, sabut jagat. Ternyata nyari yang namanya pimpinan topeng. Oh. Penjagaan sebegitu ketat, gitu kan? Bukan cuman KTP sama senjata tajam. Yang ditanya pimpinan topeng. Pimpinan topeng nih. Soalnya dari tempat ngisi acara ke arah yang mau ke pelabuhan itu jauh setengah mati tuh. Naik mobil. Begitu ketemu. Lah, nyari panitia kagak nemu. Akhirnya pimpinan topeng apa? Nah, akhirnya saya. Oh iya situ. Ya. Pegang di borgol, ditangkep, dibawa lagi si topeng tadi tuh, serombongan. Balik lagi. Balik lagi ke sono. Yang tempat ngisi Tempat acara. Iya. Waduh, dibawa ke sono rame-rame lain. Lah kita lagi pada kagak ngerti ini ngapain? Oh, ngisi acara lagi kali. Udah dibayar kali ya? Ya? Udah dibayar Udah kali. dibayar lagi. Main tambahan. Lah di borgol mau main lagi. Dibawa lagi. Lu gak percaya dibawanya kemana? Bukan ke tempat show, bukan ke tempat penginapan, ke asrama Kodim. Bukan Kapolsek, Kodim, asrama Kodim. Wah, ini akhirnya Nasir mau hilang tuh. Bukannya hilang, ngilang, dibawa ke dalam dia mah. Kan pimpinan. Pimpinan. Iya, pimpinan dia mah. Rupanya diproses dia di situ. Diproses, diproses. Sophia masih ada. Sophia Kusmin pokoknya. Keluar dari anu. Ini kayak kantor nih. Udah pada diem ya. Nggak ada yang bisa jawab dulu tuh. Ngapain nih kita gitu. Pada tanya-tanya dia. Ini ngapa kita main? Lo kan main di sini kita di Kodim. Panggung kagak apa kagak, cuma tentara doang pada bulak balik gitu. Pokoknya mau main gak ada yang tahu gitu. Lah Dibubarin. kagak. Iya, emang ngapain nih? Kagak ngerti dah gitu. Ya udah. Begitu agak lama nasi malih keluar. Emang zaman itu habis lebaran kalau nggak salah. Oh. Habis lebaran berapa hari gitu. Seminggu apa? Malih keluar, nangis malih. Dah. Keluar dari mana dia? Dari dalam. Oh. Dari dalam anu kantor, Kodim. kantor. Nangis, gegoseran. Biarin nih katanya, saya pulang aja sendiri kagak bisa katanya. Pulang sendiri aja katanya. Lah, Malih kenapa Malih? Pulang katanya, pulang sendiri katanya. Saya mah punya ongkos katanya, biarin katanya. Emang apa? Lah, rupanya dia nguping kali di dalam. Nguping. Kalau ini rombongan ditahan. Oh. Satu rombongan mau ditahan. Cuman belum ketahuan nih kasusnya. Apa yang persoalan itu belum tahu. Lah Malih. Anu. Nangis nangis, biarin dah katanya sana. Pulang sendirian nggak bisa, saya mau pulang sendiri gitu. Ada panjang satu main. Lih, bukan cuman lu, semua juga pada pengen pulang. Lah kalau timbang sekedar buat ongkos pulang, mah siapa juga bisa punya. Lah cuma kan kita nunggu kekompakannya dulu, ini permasalahannya apa kita ditangkap? Iya, benar. Salah apa kita ini tangkap? Ya. Itu dulu kudu jelas. Bukan cuma lu mau cuci tangan, lu mau pulang begitu aja. Ya. Semuanya jadi banyak kan mau pulang. Kita biar kompak sama pimpinan kita ini. Ini ngapa kita? Masa abis ngisi acara kita ditangkap, emang salah kita apa? Iya. Ini dulu. Iya. Persoalan ini dulu. Jangan lu mau teriak nangis-nangis mau minta pulang, minta pulang. Lah, kerjasama lo di mana? Loyalitas lu sama temen-temen temen di mana? Kerjasama lu di mana? Kesetiaan lu di mana? Main pulang-pulang nangis-nangis. Nggak inget anak. Lah ternyata emang lu doangnya punya anak. Iya. Udah. Iya. Ribut. Iya. Tinggal kita nih. Lagi nongol, ayo. Di sana ada gendang bioskop. Ada gitu bioskop. Ada gendang bioskop. Gambar bapaknya gede, badan kanan. Ya, lah kita ngap jadi dia. Nah, orang dia lagi nyerengeh aja bapaknya dia. Gambar. Di gambar film. Ada Mansur, Adi Nasir, sama kalau nggak salah perempuannya nah, Diana Yusuf. Iya, gue inget betul. Diana Yusuf, gambarnya Haji Nasir. Haji Nasir lagi diperiksa. Di gambar diperiksa juga. Iya. Lah, Haji Bokir, Mansur noh sama Diana Yusuf. Lah ini ono dia lagi pada nyerengeh kita ini lagi gini ya. Dari pagi sampai sekitar jam 4 atau jam 5 Sore. Sore. Kuat. Ternyata itu kenapa kita ditangkap, ada salah satu panitia yang diuber-uber sama Nasir tentang bayaran, dia ngakunya dari panitia sono, nih kan gitu. Di daerah tersebut si panitia dari orang yang punya hajat di dalam daerah itu tadi menganggap orang itu adalah bagian dari orang topeng. Rombongan. Oh. Gitu. Kita nganggapnya orang itu yang hubungan sama kita orang dari sono, orang yang dari sono nganggap bahwa itu adalah orang dari pihak kita. Rombongan. Iya, gitu. Oknum dah panitia, hati-hati di zaman sekarang. Iya. Ya. Namanya manusia yang begitu mah kapan yang disebut salah guna? Enggak di era zaman sekarang aja. Dulu juga udah banyak yang begitu. Banyak. Iya. Banyak. Enggak kesenian topeng, dangdut segala apa juga ada. Tuh. Gitu. Ini buat jalan ke depan. Makanya kalau orang tua lagi ngomong, lu dengerin, Bar. Jangan a e a, lu pakai kagak. Nah. Lu kadang-kadang ininya kurang kurang paham. Iya. Ajarin gimana? Ini sumpel apa mulutnya orang ya? Wah, kita diem dari tadi kita dengerin. Iya. Benar ya? Ceritanya lah jadi yang ngerasa oh pak pihak sono ngerasa udah bayar semua sama itu orang. Oh, udah bayar. Makanya dia nggak nerima. Kan gitu. Sementara orang sono, panitia sono yang punya hajat adalah dari Kodim. Wah, Gitu. Makanya kita ditangkapnya ke Kodim. Zaman itu. Waduh, sentoji. Ditangkep dah ceritanya. Iya. Lah dijelasin. Kan gitu. Iya. Lah Pak, saya sendiri kagak dibayar. Iya. Dengan penjelasan segala macam tetek bengek tetap Percaya. nggak diterima. Begitu kagak diterima, kayaknya ini kita habisin dulu dah. Iya. Iya. Ya. Iya, tuh. Mudah-mudahan Ini masih panjang ini. Iya, masih panjang. Masih panjang. Iya. Nah, ini buat Abang Poncang Nyinya Babe. Nanti kita lanjut lagi Bapak Mandas di Belum habis ini. Belum. Belum Ya. tuntas. Belum tuntas. Iya. Ini biar penasaran, nonton lagi di segmen keduanya nanti ya. Ya, kita pamit sementara lagi, nanti nonton lagi ya. Ya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.